Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Nasional Fasilitas Kolong. Kali ini aku unbox kandang baru. Ini ya, baru saja aku beli dan datangnya tadi siang. Aku tidak sendiri, di mana ayahku. Langsung saja kita buka. Ini kandangnya sudah terlihat. Nah, kita dapat aksesoris kandangnya. Ini ada wadah makan, wadah minum, dan apa ya namanya ini? Apa? Nah, ini lepetnya dan ini besinya. Dan selesai kita pasang. Nah, ini kandangnya sudah jadi. Langsung aja kita taruhin ini. Ini udah terpasang. Jadi kok gini. Gini. Nah, di ayah taruh sini, gitu. Oke? Ya. Ya, lihat dragon bersama yang Megan. Dapat? Aku ya, ayah pinjam. Ayah nangkap yang Dragon Ball. Eh. Terus buka aja. Yang British Jambul sama yang Megan sudah saya pindah ke sini. Nah, ya.